Alhamdulillah wa syukurillah. Tepajai ipatarakka tanra syukur kepada Allah Ta'ala. Nasaba engka mupai pada napinrengki ajjappa-jappang. Engka mupai Puang Allah Ta'ala pada napinrengki umuru, terutamani teppe iya engkae mattugekkeng ri lalenna. Gangkanna kemudian manessani hadir ri lalenna iya onrong mabarakkae. Ri gaukkata de'gaga laing riakkattai sangadinna tuntuki riyolo Puang Allah Ta'ala nennia lellungngi pammasena. Salawat nennia pappasalama teppaja toi sibawa rikiring Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi iya engkae mancaji akkacoereng madeceng. Nabi yang menjadi qudwatun lil muslimin wa rahmatun lil alamin. Sining tomatoa malebbikeng, pappurung malebbikeng engkae pada rimasei Puang Allah Ta'ala. Alhamdulillah wa syukurillah. Ri lalenna wettu mabarakkae, purani irampengki siddi hadis Nabina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Iya weddingnge simata mancaji bahan pemikiran utamana ri sesena idi umma'na. Jadi, narampei Nabitta makkeda, "Igtanim khamsan qabla khamsin." Pakkegunawi limae rupanna sewwa-sewwa naseng Nabitta. Riyolo tennapoleita limae rupanna sewwa-sewwa. Yang pertama, naseng Nabitta, "Igtanim hayataka qabla mautik." Pakkegunawi atuwo-tuwongetta riyolo teppolena riasengnge amateng ri seseta. Nasaba iyatu atuwo-tuwongnge ri lino, de'gaga tau tuwo mannennungeng, de'gaga tau tuwo batu, de'gaga tau tuwo tuttu, musti siruntu'i riasengnge amateng. Gangkanna narampe Puang Allah Ta'ala ri lalenna hadis qudsi, makkedani, "Ya Muhammad, eh Muhammad, 'isy ma syi'ta fa innaka mayyitun." Pakkegunani naseng atuwo-tuwongetta riyolo teppolena riasengnge amateng. "Wa ahbib ma syi'ta." Naseng Puang Allah Ta'ala, "Wa ahbib ma syi'ta." Poji memenni anu mupoji. "Fa innaka mufariquhu." Karena majeppumu pasti upassarakko, naseng Puang Allah. Jadi narekko tapojiwi keluargata, tapojiwi indo ambo'ta, ipojiwi anakta dan lain sebagainya, tapoji memenni naseng Puang Allah Ta'ala. Karena majeppunna musti napassara. Makkotoparo memeng narekko ipojiwi waramparatta, ipojiwi ulawetta, otota, motorotta, dan lain sebagainya. Tapoji memenni naseng Puang Allah Ta'ala. Karena majeppunna musti napassarakki. Narekko tania keluargata saleiki, alena saleiki. Narekko tania idi saleiki waramparatta, waramparatta saleiki. Ya, musti napassarakki Puang Allah Ta'ala. Makkotoparo memeng Makkeda Puang Allah Ta'ala, pegau memenni anu meloe mupegau. Fa innaka mujzimun bih. Karena majeppuna naseng Puang Allah Ta'ala musti uwaleng. Narekko meloki pegau amala madeceng, anu madeceng, musti deceng tu nawaleng Puang Allah Ta'ala. Iya namo narekko anu maja melo ipegau, musti jatoi yarega ranaka paccallang nawaleng Puang Allah Ta'ala. Nasaba magi mustahil itu deceng ipegau ja nawalengi Puang Allah Ta'ala. Mustahil toi ja ipegau deceng nawalengi. Pada toni tu narekko riattu akkatuo-tuo linota. Narekko ase itaneng, ase tomi tu ipuppa. Narekko relle itaneng, relle tomi tu ipuppa. Mustahil i ase itaneng, relle ipuppa. Mustahil toi relle itaneng, ase ipuppa. Sining pembagikan pokok pembagikan yang pada dinasai Allah. Kemudian yang kedua, naseng Nabitta, pakkegunawi wettu malolota riyolo teppolena riasengnge umuru acuangeng yarega abattuang. Napegau memengngi siaga egana amala madeceng ri wettu malolota, sarekkuammengngi weddingngi ribiasa gangka macuata. Nasaba magi iyatu riasengnge seddi sewwa-sewwa. De tu gaga mullei pannennungengngi sangadinna abiasa-biasanna. Makkedawi adanna toriolota, lele bulu tellele abiasang, lele ma abiasangnge abiasang toi palele. Bettuanna ada narekko deceng ibu biasa pegau'i ri wettu malolota. Narekko allesu-lesungnge lo jokka mabbere jama ri masigi'e ri kubiasa ri wettu malolota, iya toni tu itiwi gangka macoa. Sining tomatoa malebbi, pokok malebbi, Allah. Kemudian selanjutnya, makkedawi Nabitta, pakkegunawi adisi-disingetta. Pakkegunawi ajjappa-jappatta riyolo teppolena riasengnge lasa ri. Nasaba magi, iyatu atuwo-tuwongnge ri lino de tu gaga tau tulu majjappa. De tu gaga tau tulu malasa. Makkedawi kadang-kadang to panritata, narekko majjappaki iya essoe, tatajengngi aleta malasa. Narekko majjappaki iya minggue, minggu pemeng tatajeng aleta malasa. Majjappaki iya ulengnge, uleng pemeng tatajeng aleta malasa. Iyarega narekko majjappaki iya taungnge, tatajeng aleta taung pemeng malasa. Nasaba magi musti siselle-selle naseng to panrita. Iya matotu matu to malasae mancaji to majjappa, iya matotu matu to majjappae mancaji to malasa paimeng. Cuma engkami pappagguruanna ri gurutta, makkeda narekko malasaki baja sangadie, tatajeng aleta memeng majjappa, tatajeng to aleta lele pammasena Puang Allah Ta'ala. Nasaba magi, iyatu lasae termasuki pemberitahuanna amatengnge. Apalagi makkokkoe, siaga egana senneng-sennetta lele pammasena Puang Allah Ta'ala nassabari gara-gara lasa. Apalagi narekko to macoa memeng na to malasa. Makkedawi kadang-kadang to riolota, engka dua degaga pappurana. Yang pertama, tomatoa naccekkei lasa. Yang kedua, to kasi-asi naccekkei kuttu. Sining tomatoa malebbikeng, pokok malebbikeng, oke, terima kasih Allah. Kemudian selanjutnya naseng Nabitta, pakkegunani waramparatta riyolo teppolena riasengnge akasiasireng. Jadi narekko engka syarek-syarek nawerekki Puang Allahu Ta'ala waramparang, tapakkeguna sibawa malaikat. Apakah tapakkeguna lao ri sikola agama, lao ri masigi? Intinya ipakkeguna lao ri anu napoji Puang Allahu Ta'ala. Nasaba magi, iyatu waramparang pada itu ajjappa-jappangnge. De'gaga to tuli tettu waramparang. De'to gaga to tuli kasiasi tuttu. Iya matoro matu to sogie mancaji to mapeddi, iya matoro matu to mapeddie mancaji to sogi sifir. Musti siselle-selle naseng ri. Narimakkuannanaro, narekko engka mufi dalle waramparangnge natiti lao ri idi ri Puang Allahu Ta'ala, tapakkeguna laloi sibawa madeceng. Nasaba magi, biasangngi maressa massumbang narekko maega waramparatta. Makkeda liwe' pitu rejjinna narekko to kasiasi na to melo mabbere. Sining tomatoa malebbikeng, pong malebbikeng mungkin dari manusia Puang Allahu Ta'ala. Kemudian yang terakhir, naseng Nabitta, pakkegunai wettutta riyolo teppolena riasengnge wettu jama-jamang. Jadi narekko engka kesempatatta pegau anu madeceng, tapakkeguna lalo naseng Nabitta. Iya essoe engka kesempatatta jokka majjuma, tapakkeguna sibawa madeceng. Iya essoe engka kesempatatta jokka mabbere jama ri masigie, tapakkeguna sibawa madeceng. Iya essoe engka kesempatatta nawerekki Puang Allahu Ta'ala massikkiri, mabbaca Quran dan lain-lain sebagainya, tapakkegunai sibawa madeceng. Nasaba magi, de natiulle pasiketta-kettai jama-jamatta. Narekko melo toni patujui jama-jamang linota, nainappa jama-jamang akhiratta sitompo-tompo. Iyamitu biasa de napigau'i sempajangnge tasseddi ro narekko engkai jama-jamang linona gala-gala. Sininna tomatoa malebbikeng, pong malebbikeng, engkae ri masigi Puang Allahu Ta'ala. Sebagai kesimpulan, makkedai iya seddie hadis malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yang pertama, naseriki Nabitta pakkeguna sibawa madeceng wettu atuo-tuongetta. Nasaba magai, iyapa tu issengngi angke'na riasengnge atuo, narekko pole riasengnge amateng. Makkotoparo paimeng, iyapa issengngi angke'na riasengnge ajjappa-jappang, narekko de'gaga ri sesena. Iyapa issengngi angke'na riasengnge asogireng, riasengnge amegang waramparang narekko kasiasi. Makkotoparo paimeng, iyapa issengngi angke'na tasseddi wettu makessing makkasuwiyang lao ri Puang Allahu Ta'ala, narekko de'gaga wettu nawerekki Puang Allahu Ta'ala. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil azim. Wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi minal ayati wa zikril hakim. Wa taqabbal minni wa minkum tilawatahu innahu